Burung apa yang bisa jadi obat? Burung apa? Jamu burung Upi. Iya. Buyung. Buyung. Semalam Burung apa yang Bim Bim juga tahu? Burung kakak tahu. Kakak tua. Iya, Bim Bim juga tahu, kakak tahu. Pasti tahu. Tua. Burung apa yang bisa dinaikin orang? apa tuh? Burung blue. Oh, ya benar. Iya burung kan. Burung biru sih. Dia nggak termasuk burung-burungan kali Mas. Yang Ragil jual apa itu namanya? Itu lovebird. Nah itu maksudnya. Beda lagi lovebird. Beda. Kan ada bird-birdnya. Ya beda. Korea melihara burung. Mantep kan? Lagi tebak-tebakan burung ya? Iya. Burung apa yang suaranya kayak pantun? Burung apa? Burung jalak. Oh, jalan apa? Jalak-jalak ke pasar. Jangan. Jalan-jalan. Jalan-jalan dong. Bangga lu. Jalan-jalan. Burung apa yang nggak bisa ngeliat? Burung apa sih? Burung pipit. Sipit kali. Pipit. Sipit kali. Burung apa yang ngajakin mulu? Burung kenari. Kemari. Burung apa yang susah dibilangin? Apa tuh? Murai batu. Ya batu banget. Batu banget. Burung apa yang rambutnya nggak bisa dikepang? Elang bondol, coba cari. Pendek. Pendek banget. Pendek banget. Saya mau serius nanya. Burung apa yang agak bau? Burung apa? Burung kakak tunggir.